Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita ketemu lagi di acara ataupun channel saya, yaitu The Mustafa 2299. Oke, sebelum kalian nonton seterusnya sampai habis, jangan lupa di like, komen, dan di subscribe. Kemudian di share ke media sosial yang antum punya semua. Langsung aja, kuilah brengos. Contoh dari Al-Fatihah. Biasanya Muhammad Toha itu langsung ngambil ketika imam, langsung Alhamdulillah, dan Bismillahnya itu disirkan atau tidak dijaharkan, itu tidak dikeraskan. Contohnya Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Ar-Rahmanir Rahim, Maliki Yaumiddin, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Nah, seperti itu. Jadi Muhammad Toha itu nada kurdi, yaitu nadanya tuh lambat dan sungguh menjiwai. Nah, contohnya na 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 gitu. Na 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 na. Nah, itu Muhammad Toha. Jadi inti dari Muhammad Toha itu surah Al-Fatihahnya yang mendetail banget dan membantu pengaruh dari terjadinya sambutan dari ayat-ayat Al-Fatihah tersebut. Kayak contohnya Alhamdulillahnya ini. Alhamdulillah. Nah, ini kalau udah kayak gini udah gagal. Jadi harus hati-hati dari pertamanya. Kalau udah gagal dari pertamanya, bakal kesininya itu bakal gagal juga. Kita alhamdulillah. Nah, harus di sini nih, harus tahan. Lanjut. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Akhirnya lurus tapi agak turun-turun gitu. Nah, itu Muhammad Toha. Berhenti, jangan langsung. Kalau langsung agak kurang baik. Lebih baiknya berhenti sejenak. Terus lanjut. Ar-Rahmanir Rahim. Lurus juga. Ar-Rahmanir Rahim. Lanjut. Maliki Yaumiddin. Agak turun. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Surat lainnya yang sering dipraktikkan oleh beliau Ar-Rahman, Al-Qiyamah, Al-Haqqah. Kayak Al-Haqqah nih. Al-Haqqatu mal-Haqqah, wa ma adraka mal-Haqqah. Dah, itu tips suara Muhammad Toha yang saya idolakan. Oke guys, sekian mungkin video ini
tidak begitu menarik. Semoga sih menarik dan bermanfaat bagi saya sendiri terutama dan bagi antum semua yang nonton video ini. Sekian, jangan lupa di like, komen, dan subscribe. Oke, sampai ketemu di lain waktu.